Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma n wass-akini n tṣebḥit n wass n 10 yulyu 2021, aql-aɣ d ass n ssebt, attan 29, nenna-yas ad nbedd akka, ad neqqim yiwet tegnit yid-wen bac ad d-nawi d acu i d-yeffɣen d amaynut ɣef temsalt ifi iqwa lhedra aṭas iḍelli di tilizriwin, di les réseaux sociaux, i les sites internet yemxalafen, icudden akken teẓram ɣer umayu n la JSK, amayu n la JSK, anda wid iwwin ad uraren yis-sen dihina, yettwakteb yiwet tama deg-s, yettwakteb s tifinaɣ, u diɣenni yiwet tama deffir ar waɛrur, tella diɣenni drapeau amaziɣ, akken teẓram. Donc, ɣef wayakini ad yili la CAF ur teqbil ara ayakini, d ayen i d-tewwi tilizri TQ5, akka teẓram, tilizri di Lkanada, tilizri n teqbaylit, anda mi d-yesteqsa-d Mass Racid At Ɛlu Qasi, i yerzan ar dinna, d netta ɛla kulli ḥal yettilin d aqerruy gar iqerray imeqqranen n tilizri-yakini, yerza ar dinna, u diɣenni yettikki l'Amicale internationale des supporters n la JSK. Donc, yerza ar dinna, yesteqsa-d Crif Mellal, u Crif Mellal, ɛla ḥsab akken t-id-tewwi TQ5, nnan-ak xedmen-d les réserves akini la CAF, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi TQ5 di la page Facebook-ines, ma tebɣam ad d-nwali akka ciṭuḥ, ad wen-id-fkeɣ kan le lien-ines, TQ5 Media, anda i d-nwala amek i d-tella teqsiṭ akini. Yekker wawal ɣef waya, umbeɛd iqwa lehdur amek ara texdem tura la JSK, u surtout yeffeɣ-d wawal belli ur tewwi ara une tenue neɣ ur tewwi ara les maillots nniḍen anda tezmer ad teffer les transcriptions akini, ama d drapeau n tmaziɣt, ama la transcription n tifinaɣ. Donc, d aɣbel ideg i d-tella, ideg i tekcem la JSK. D acu kan, tteffɣen-d wawal sya u sya, qqaren-d belli la JSK sya, donc, ad tnégocier d la CAF bac ad d-taf tifrat i wayakini. Llan isallen nniḍen yeqqaren belli anda tella la transcription-nni ad tt-ffren s wayen nniḍen. Umbeɛd ad yili ssawḍen ɣer, ttafqen ɣef wayakini, dima tamezwarut la JSK s yiman-is texdem-d une précision akka ṣṣbeḥ akini, texdem-d une précision waḥed 33 dqayeq akka tura, ad wen-tt-id-ssekneɣ akka en direct di la page Facebook n la JSK, ad twalim belli tenna-d ssawḍen ufan-d tifrat i les réserves akini. Hata le texte i d-tefka la JSK. Précision au sujet d'une réserve de la CAF. Nous tenons à rassurer nos supporters que la réserve émise par la CAF sur quelques éléments du maillot a été vite levée. L'équipe est entièrement concentrée sur la finale de ce samedi face au Raja. Et tout se passe dans de bonnes conditions. Akka tettwalim, ma teɣram-t-id mliḥ, ur d-nnan ara d acu les éléments akini, donc, mais ad d-nini, fhem ya lfahem, xas ur t-id-nnan ara, amek i s-qqaren, wid i d-yewwan isallen akini, précisent-id, dɣa ad nwalit diɣenni amek i tella tifrat, xas yeɛni le texte akini n la JSK, c'est une précision, mais pas très précise, d acu, TQ5 tuɣal-d ɣef temsalt-akini ula d nettat, azal waḥed n 8 swayeɛ tura, donc ad s-nini ɣef lweḥda n yiḍ neɣ i d-tewwi ɣef wayakini, donc tewwi-d ɣef temsalt-akini. Ad nwali d acu i d-tewwi TQ5 ɣef temsalt-akini. Voilà, le texte, surfet-iyi dqiqa ad t-id-ssaliɣ. Voilà, TQ5, signé par TQ5, surfet-iyi dqiqa ad awen-t-id-ssaliɣ, anda d-tenna belli finalement ad yili tettafeq la JSK akked la CAF, bac akkenni yugad ad d-yali, bac akkenni ismawen n les joueurs yettwaketben s tifinaɣ ad ten-ɣummen, ad ten-ɣummen, donc ur d-ttbinen ara, tifinaɣ-nni ad tt-ffren, ma d drapeau-nni n berbère, winna ad rren deg umkan-is drapeau n Lezzayer, donc ad flokin akken xeddmen, sɛan ttawilat, d acu kan, ad yili balak la JSK ur tebni ara ɣef wayakini, umbeɛd yeḍra-d wayaki, axaṭer dakini di Lezzayer ur d-yelli ara uɣbel am wakini, akken teẓram, ama d les matchs i d-yeḍran dakini, ama d anda nniḍen, surtout anda d-tella la photo n Meɛtub, aynat, ur d-yelli ara uɣbel am wakini daki Lezzayer, mais la CAF nettat tzeyyer mliḥ i temsalt-akini, axaṭer teḥseb-it belli ayakini d, amek i s-qqaren, d lpulitik, wakken teẓram la FIFA akked la CAF, lpulitik, ḥaca lpulitik ur ttqebblen ara, xas balak en coulisses iḍerru lpulitik d ameqqran, mais sufella ur d-yettbeggin ara, ur d-yettbeggin ara. Donc voilà, d wakini i yebɣa ad d-nawi di tṣebḥit-akini. Awen-iniɣ kan surfut-iyi wid yellan, wid i ɣ-iwulfen i d-yesɣiman yid-neɣ. Iḍelli deg yiḍ, imi d-wwḍeɣ, wwḍeɣ-d cwiya en retard, tis snat wwḍeɣ-d ɛyiɣ, nwiɣ ad nexdem en direct, ad neqqim yid-wen. Malheureusement, ur nessaweḍ ara, neɛya, donc ur t-id-nexdim ara. Awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, wwḍeɣ-d, ḍelqeɣ kan, ur d-ukiɣ ara armi qrib 3 n ṣṣbeḥ. Donc awen-iniɣ surfet-iyi, ass-akini, ncallah ad d-neqqim, ncallah ma terbeḥ dɣa la JSK, awen-d-nawi, ad nexdem en direct, de direct, awen-d-nexdem des vidéos, ma ferḥen dakini les supporters n la JSK, ima ara ferḥen, ma tewwi la coupe, i nettmenni bien sûr ad tawi la JSK. U diɣenni ad nexdem en direct, qqimet-d yid-neɣ sya ar tameddit déjà, ad nexdem plusieurs directs, akka makini i d-newwi tura, ad d-nawi f la revue de presse, ad d-nawi akkit le climat général dakini di Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-teqqimem, la chaîne-nneɣ, voilà, la chaîne-nneɣ, elle colle à l'actualité akken tezmer. C'est une chaîne YouTube, mačči d TF1, ad nemsefham akkagi. Donc ma tebɣam ad d-teqqimem, ad d-tabaɛem d acu ara d-nawi, ur tettut ara, xedmut-d les likes, bien sûr, ur tettut ara, llan wid yekkaten amek ara ɣ-sfeclen, ad sfeclen la chaîne-nneɣ ur d-tettbin ara. Llan kra d iɛdawen, nekkni nesɛa iɛdawen-nneɣ. Donc awen-iniɣ, qqimet-d, xedmut les likes, atan akka ttwaliɣ sin iḥraymiyen xedmen-d un dislike, voilà. Llan kra d iḥraymiyen, ad t-id-iniɣ, wa t-id-ɛiwdeɣ, wa t-id-ttɛawadeɣ, ttruḥun-d ad walin d acu i d-newwi, en même temps ad xedmen un dislike. Kan akka, c'est gratuit. Wikini zeɛma heddren taqbaylit, généralement c'est des racistes, nekk kerheɣ le racisme, c'est d leɛbad ur sɛan ara ttrebga, ttneɛɛilen, ttawin-d di Facebook, qqaren-d yir awal, d ay ssnen. Donc kkaten taɛdawit, d taɛdawit, d taɛdawit i d-snulfuyen. Ilaq akk, ilaq imdanen d iɛdawen, ilaq, au lieu le sport, normalement, le sport, c'est l'amitié, c'est la fraternité. Nutni d taɛdawit d ay ssnen. D'ailleurs, la page-nni i d-ttawiɣ un exemple, la page JSK seul contre tous, c'est une page, elle cultive taɛdawit. I kul ḥaǧa, n'importe quoi, d taɛdawit i txeddem. Dayman ad tt-id-ttawiɣ un exemple, ayma d asmi ara truḥ ad tbeddel ssira-ines. Donc, ad t-id-iniɣ, wa t-id-ɛiwdeɣ, akken qqaren kra n yimḍebbren n JSK, nenna-t-id, wa t-id-nɛiwed, JSK seul contre tous, c'est une page taɛdawit n racisme d wayen nniḍen, ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ, u widak i tt-yettanimin, ils auront de mes nouvelles akka ciṭuḥ. Ad ẓren belli les lives-nni, les toilettes, ur ttɛeddayen ara kan akka. Donc, akked daɣen yiwet la chaîne i partajin ayennat-nni, ad sen-fkeɣ un avertissement rapidement ad kksen la vidéo-nni i partajin, winna le live des toilettes, ma ur bɣan ara ad tɣelq la chaîne-nsen. Voilà, hada ma kan. Ur bɣiɣ ara ad sen-ɣelqen la chaîne, mais ma bɣan ad tt-ɣelqen, atan, ils sont prévenus. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ṣṣbeḥ-akini, mazal-aɣ aql-aɣ dakini, le vieux youtubeur, il sera toujours là, ad d-ittawi isallen, wa d-ittɣima dakini, d wid i iḥemmlen isallen zeddigen. Pas de racisme, pas d'hostilité. Taɛdawit nekkni, elle n'existe pas. La JSK ilaq ad tuɣal d tarbaɛt ara yilin d tamdakelt, d imdukal, d tamdakelt n trebbuyaɛ merra daki di tmurt n Lezzayer. Ilaq ad t-id-nini, wa t-id-nɛiwed, xaṭi. Ur tesɛi ara iɛdawen la JSK. Iɛdawen d wid i d-isnulfuyen taɛdawit. Widak-nni d iɛdawen d ṣṣeḥ n la JSK. Akken bɣun ilin les positions-nsen d iɛdawen, ilaq ad t-ẓren. D iɛdawen n la JSK. Nekkini, d aɛdaw n yiman-iw, ulac fell-as. Donc, d wakini i s ara d-nebdu ṣṣbeḥ-akini, nettmenni la JSK ad d-tawi la coupe, u ad d-nawi, bien sûr, ad d-nawi les images n lferḥ dakini di Tizi Uzzu. Voilà, ad wen-iniɣ, qqimet yid-neɣ, sya ar tameddit, ad d-nawi aṭas les lives, ad d-nettawi kul ma yella kra d ajdid, ad d-nexdem live, wa wen-id-nawi di lweqt ayen d-iḍerrun, xas akini à distance, ar dihina ɣer Cotonou, anda rzan aṭas les supporters i d-iruḥen i tamiwin yemxalafen n ddunit. Akken teẓram diɣenni, timesrifegt-nni nniqal ara yawin les supporters n la JSK, 350 i limitin. Taggara, il n'y a pas eu assez de candidats, donc ḥebsen-tt, ur tettruḥ ara, yernu diɣen les conditions weɛrent aṭas. Tamezwarut, ɣlayet ssuma, 14 melyun u 500, rnu 80 euros dihina di Cotonou, rnu lmeṣruf nniḍen imahat, plus ad ten-awin di l'aéroport ar le stade, di le stade à l'aéroport, l'aéroport à l'hôtel, dakini i Tizi Uzzu, ad qqimen 5 ayyam ur d-tteffɣen ara, anda ur ttizmiren ara même ad ɛicen tignatin imi ara d-tuɣal terbaɛt la JSK dihina, ma terbeḥ, ma tewwi-d la coupe. Donc, voilà, c'est un peu difficile. U diɣenni, ur ntettu ara kan belli ayen yeɛnan aṭṭan-agi n Covid, mačči d akellex. Diɣenni, ur ilaq ara yiwen ad yesseḍlem kan akka ssrabes n ddula, imi ara twaliḍ iḍelli ɛeddan 800 n wid yuḍnen. 800 en 24 heures, 820 waqila en 24 heures. Donc, c'est un problème. Axaṭer muḍnen yimdanen, wa ara ten-idawin? C'est pas, mačči d les supporters ara ten-idawin, mačči d la JSK ara ten-idawin. Ara ten-idawin d sbiṭrat, ara ten-idawin d imejjayen dakini i yessufrin, ad bɣun ad awin lkunji, ur zmiren ara ad t-awin. Donc, ilaq lemḥadra. Ayen yeǧǧan tamurt-nneɣ ur tesɛi ara iɣeblan aṭas deg waṭṭan-agi n Covid, c'est parce que texdem les décisions lɛali i yeɛnan ayen i yeɛnan la gestion n Covid-agi-ni, surtout la prévention du Covid, xedmen quelque chose de bien. Donc, c'est ce qui a fait que il n'y a pas eu beaucoup de cas. Xas il y a eu beaucoup de cas, mais mačči am tmura, c'est pas comme tous les pays nniḍen. Donc, ad d-nini, ilaq lemḥadra, ilaq lemḥadra, ilaq lemḥadra. Llan wid i d-ikecmen di le Top Chat, ttniniɣ lɛeslama-nwen, Juba, azul. Juba, ur ẓriɣ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Karim Ssawi akini, ad s-iniɣ rbeḥ. Ruḥ ur ttekk ara yid-neɣ, keččini ur tetturebbaḍ ara. Donc ur tetturebbaḍ ara, ruḥ ad truḥeḍ. Sirin, Sirin, lɛeslama-m, voilà. D waki kan ara wen-id-iniɣ akka di tṣebḥit, mazal ad d-nettuɣal, kul ma yella kra ad t-id-nawi, ad d-iniɣ tanemmirt i wid yettabaɛen les vidéos-nneɣ, xas ur d-ttwalin ara le direct, parce que xeddmen, parce que ttruḥun ar lecɣal-nsen, c'est normal, ad ten-iɛin Rebbi, mais umbeɛd ttwalin les vidéos-nneɣ, xeddmen-d les likes, ur tettut ara xedmet les likes, wid i d-ikeččmen ar daki ɣur-neɣ, ttwaliɣ-ken 39 yid-wen, ilaq au moins nnefṣ deg-wen, ilaq ad d-txedmem les likes. Acu ɣef ur d-txeddmem ara les likes, ma tebɣam leqdic ad yettnerni ar zdat. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini di tṣebḥit. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nuɣal ad d-nawi la revue de presse, ad d-nawi un maximum de journaux ass-akini, exceptionnellement. Timlilit yid-wen akka, ssaɛa 2, ad d-nawi la revue de presse d wayen nniḍen. Yezmer lḥal akkagi, f lewhi n 11, ad nuɣal ad nexdem un point de situation complet. Ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Surfet-iyi. Voilà.